Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Home Department wui otpam kachipuili 100% direct recruitment eina khuira da Cabinet tuitakta haira. Nisha lei khamkhuida Wung Tangkhul Region na opium kg 12 lāngda sāshimānmi haira. Tangkhul Naga Zingtun Longphang TNZL wui Kathara Sports cum Cultural Festival Pharungli haophok haira, Manipur wui mipokbing khokha sākhavai Minister Govindas na kasat haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipur Home Department wui otpam kachipuili 100% direct recruitment eina khuira, kala department kateiwui 50% direct recruitment leira da Cabinet na tuitakta haira. Direct recruitment khuikhavai khamayā mikahai post bing chi, Sub Inspector mayarnaowui post 136, Assistant Sub Inspector mayarnao post 100, kala Assistant Sub Inspector shanao post 25 zanga. Tuitak hi aja honthang Chandel District li Manipur Cabinet kapamli katāna. Cabinet meeting kapamwui maram Chief Minister N Biren na paomibingli kahāng, Cabinet kazip chi sorkarna Go to Hill Mission wui azingli kaphung district bingli yangsangkhavai pheikar kakhuiwui akai akha sāda khavāna. Ithumna theipai, Home Department hi Chief Minister na yangsangda lei, kala Cabinet tuitakli direct recruitment leira jikahai department kachungkacha awui azingli zangda lei da hānga. Cabinet meeting chili agenda hangmatida chiko khuikāya. Rajya Sainik Board Manipur wui staff kathar kapangsangkhavai, kala direct recruitment hi Art and Culture Department, Electrical Department, Minor Irrigation Department, MOPEDS Tourism Department, Treasury and Accounts Department, Directorate of Institutional Finance kala CADA hibingli mayāmi haira. Cabinet china Chief Minister's Livelihood Support Scheme, Chief Minister's Sports Persons Livelihood Guarantee Scheme, Chief Minister's Khungang Ama Sanabung Ama, Chief Minister's Ima Nongthang Leima Yaifa Tengbang Scheme hibing hi approve sāmi haira. Direct recruitment ban sāhai kasā khuishokmida Manipur Information Commission li vacancies leida khalei 50% direct recruitment eina chipemkhavai mayā haira. Koirengei Old Airfield li khalei Defence ngalei State sorkarli mira kajiwui mahut Leimakhong Military Station li leiret kasā ngalei 130 acres Army li mira kajila Cabinet na tāhaira. Khamasom Phungtharli nisha lei sākida leikasā Wung Tangkhul Region na khamkhuida opium kg 12 lāngda sāshimānmi haira. GPRN Wung Tangkhul Region wui team na aya ashiwui office li Tangkhul Long kala church kathānbingwui mangāli opium 12.445 kg sāshimānmi haira. WTR GPRN Under Secretary na pao kashok athishurda Khamasom Phungthar Village li opium lei sāki kaji leida leida office li tarik 15 thang pao samphangda WTR officers na shimli vāphāda opium chi tukkakhuina. Sāshimān kahai opium chi lupā 4,40,000 man kāra da hānga. Nisha lei kasā akhalila Wung Tangkhul Region na machimilākmara, chikathā sāzalāk kahai leisak kasāli kasaka action khuira da WTR na hāngsanga. Ithumna phaningungpai, Wung Tangkhul Region li poppy lui vākasang mamayāmana kaji ajakum khayon kachāng WTR na hāngkhamathin shokhaira. Manipur wui mipokbing ning wuklung ngashikhavai Minister Govindas na kasat haira. Kala CM School Fakat Hanse wui azingli Pharung Khawui akhamang kaji primary school upgrade sāmida junior high school eina leingasak haora jihaira. Maram hi Minister Govindas na Tangkhul Naga Zingtun Longphang TNZL wui Kathara Sports cum Cultural Festival li masowa sāda khamatuili kahāngna. Embracing Change kaji tuikhui azingli TNZL kazip chi aya Pharungli haophok haira. Kazip chi ajawui tarik 23 thang kupsangra, angarān angayei haokaphokli Public Works Department, Youth Affairs and Sports wui Minister Govindas Konthoujam na masowa sā, Ukhrulwui DC Khengu Zuringla eina Loktak Development Authority wui Chairman M Asni Kumar Singh na masowa sāda vāzanga. Kazip chiwui tuikuili ngasunda Minister Govindas Konthoujam na kahāng, khangachei kaho hiva darkar sāphalunga, khangachei maleila reikasang makhuirāpaimana. Manipurwui mipokbingna ning wuklung ngarumkhavai kasat kasang eina ngasoda rākhara MP election li Modi na kathān sorkarli katomkhavaila Govindas na hāngsanga. DC Khengu Zuringla na kahāng, ithumwui apamli khangachei kharā eina kaphāla kashila kashok theikhuida lei, ithum khararnaobingli kala akha eina akha khayāshi ngarok kasā chila shimān kahai thāda lei da DC china hāngsanga. Kha development eina infrastructure liva kaphā khangachei khuikharā theiya da Zuringla na hānga. Asni Kumar Singh na Tangkhul Naga eina Meitei achālakhawui eina khangashik maramli hāngsanga. Meiteiwui Changchitli thaomei shar kachithei kala Meira Haochongbali Tangkhul kazang hikathā hi hāngda Tangkhul eina Meitei mashit leishimeikhavai Asni Kumar na kasatsanga. TNZL kazip chili Zingtun's Got Talent zangda ngareo ngahān ngatateida khuikara. Longphang chiwui units 19wui mi nganin thingkha 500 kadana sharuk khuida lei ji. Inaugural angarān angayei chili TNZL Organizing Committee na masowo Minister Govindas li haofa pāngran sāmiya. Kazip chili MLAs M Rameshwor Singh, J Kumo Sha, Chairman, MHHDC Limited, KH Ibomcha, MLAs TH Arun Kumar, TH Shanti Singh, Premchandra Singh, Commissioner YAS Phulen Meitei, Ukhrul SP Ningsham Vashum, Caretaker Chairman ADC Ukhrul Mark Luiting, National Commission for Women wui Advisory Committee Member Soso Shaiza, SDO LM Block A Rohini athumla vāzanga. Ukhrulli khalei Pettigrew College li accreditation mikhavai NAAC peer team na evaluate sāphok haira. National Assessment and Accreditation Council, NAAC wui member kathum kada evaluation process zimiksho khani thang zangra. College chiwui kakashung makakashung yanglaga NAAC grade miki kachina. Pettigrew College na NAAC li misang kahai Self Study Report, SSR team china maisā eina yangra. Kala college chiwui departments eina facilities bingla inspect sāra. Chieina ngasoda college chiwui principal, Internal Quality Assurance Cell, IQAC, director, faculty members, katamnao, ava avā la rida tamkasānao zangda stakeholders bingli team china khararchanla sāra ji. NAAC team chi Bhopal li khalei RKDF University wui Vice Chancellor Dr. Vijay Kumar, Hyderabad li khalei The English and Foreign Languages University wui Department of Translation Studies Professor Dr. Tharakeshwar VP kala Punjab Barnala li khalei SD College of Education wui Principal Dr. Tapan Kumar Sahu athumna. Athumli ngasoda Manipur University Agricultural Science wui Dean Professor GKN Chatri la zanga. Chuikhamei katam kashi chishut khamili khamathā kakashung chitheimiki kachi accreditation samphangkida NAAC wui evaluation result Pettigrew College na honchiching leidalei. Zingsho kala Phungyar Block wui azingli khalei khuwungbingwui vang Ramsophungli village level volleyball ngahān haophok haira. 6th Aprila Volleyball League 2024 tarik 15 thang haophokda angarān angayei chili IBFM wui President Ashang Kasarna masowo sāda vāzanga. Ukhrul DRDA PO Roland Hungyo eina social activist Peter Keishing na khayawo sāda vāzanga. Ashang Kasarna khamatuili kahāng, ithumwui yur kasem hi ishi shipaimang, pastor, awunga athumbingmangna masāmara, yur ngacheisa chiakha nawui iwui mirin eina haophokki kachina. Mirin ngacheisa chiakha government otpammangli machihānpaimana da Ashang Kasarna kahāng. Ayar ngaleiwui eina import masāla, ithumwui ngaleiwui eina export sākhavai kasā tharan independent sovereignty rāphalungra. Meitei Kukiwui rai kasāwui khayonpa mamatuizatla, Asia wui nganaimeikap kachi trade centre athumna control sākhuilaga athum kali vāshung haira, kala ithum kali zatdalei kachi kaphaning darkar sāhaira da Ashangna kasatsanga. Ithumwuili khangachei hi darkar sālāk haira kachi hāngda, ot ngarut khikhala kaji theisa da hāngsanga. Aram Manipurli Sports University leihaira, zingkum khani kathumwui thili sports luiramli mi thing khani kathum kada recruit sākida leidalei. Chiwui vang ithum khangarān sāsa da IBFM wui President Ashang Kasarna hānga. Roland Hungyo eina Peter Keishing aninala kazip chili zangda khalei units bingli kakatom tui kasatsang kala host wui katamnao longli lupā khangachon pāngran mihaira. Ashang Kasarnala host village wui katamnao longli lupā thing hangmatida phangā pāngran sāmihaira. 6th Abdullah Volleyball League chili shanao mayarnao khaniniwui ngahān khuikada 22 units na sharuk khuidalei. Ngahān chi tarik maga thang kupsangra. Morehli SDPO kapkathatli zanga kaji khamataiya accused khanili police na tukhuihaira. Ithumna phaningungpai, achakum Tatharaha tarik 31 thang SDPO CH Anand Kumarli sniper eina kapzida makankhuirar thuwa. Chithang SDPO chi Moreh Ward number 7 li helicopter land sākhavai Eastern Shine Crown sākhamathāli yangsang kasāna. Moreh SDPO chi CH Anandli sākathat accused khani Phillips Khongsai eina Hemlal Madeli Morehwui Manipur Police Commando team na horthang ngazin pung 5:40 shikhali tukhuihaira. Pao samkaphang athishurda anili tukhuikahaiwui thili Morehli panda khalei Kukibingna Moreh Police Station kala Commando Complex li lunggui horsangda protest sāhaira. Khani chili condition maparlākla chihokhavai pohaira. Commando team china accused khani chili Moreh Chikhim Khuwui ADC office ngalemli tukhuiya. Ani khani Assam Rifles kala Manipur Police Commando team wui custody li leida interrogation sāda lei chi. Phillips Khongsai kala Hemlal Madeli condition khikha maparla kathakwui alungli machihomiakha sorkarli marmeida ngasungra da Morehwui Kukibingna hāngkhamathin leihaira. Athumna kapo shāmikhavai Morehwui apam ngatateidali security forces khalei apamli rinda protest khuikaphok haira chi. Pao samkaphang thākha accused khanili tukhuikahaiwui eina khutlai kasing Kuki shipai Morehwui Hill Ranges li chekchinlāk eina leingarok haira da khangakap shokpailāk eina leiya da hānga. Laa khavak Kuki CSOs ngatateidana Morehwui eina State Security Forces khuichimikhavai poda lei. Police Control Room shong Manipur Police na kahāng Phillips Khongsai kala Hemlal Madena phungzat kasā khutlai naomei akap akai ngatateida police na khuimihaira. Indo-Naga political issues wui maramli yangsangmikhavai UNC na Rahul Gandhi li ngakaohaira. Phei 2015 shoi sākahai Indo-Naga Framework Agreement wui khamashung ningai nimphum eina khamayā khuirākhavai Rahul Gandhi na kahāng sangmilu da UNC na pohaira. Maram hiwui vang Congress wui Bharat Jodo Nyay Yatra horthang Senapati District Headquarters li vākazangli United Naga Councils na Rahul Gandhi li memorandum misanga. Newmai News Network wui athishurda UNC wui memorandum china kahāng, Nagana ningkachāng political ningrin hi ungshungkhavai apam hili kasāng kazat vāki kaji kaponga chi chingri kahai khuirāmikhavai poda lei. UNC wui memorandum chili kahāng Framework Agreement wui shoi kasā zingkum chishat kānkahaina, kala agreement chili machuksanghai kasā Naga Constitution kala philan maramli kapan leihaira kajila thei. Kha core issue chi Indian sorkarna acknowledge masāthuda agreement wui atazan maphākhuila leida lei da UNC na hānga. Indian sorkarna Naga apamwui alungli ngakai ngakakhavai sāda chān ngazekwui mangā eina atam khuinganaoda lei da UNC na phenhaira. Indo-Naga political issue wui maram kahāng eina ngasoda Manipur wui angaret sorkarna ain kala shiyan chikan mayangsang kharar maramwui vangla khakshokmikhavai UNC na hānga. Ngalei hili chingri kahai khuirāmikhavai kala Nagawui political issue li khayākakā kaponga solution thakda khuirāmikhavai Rahul Gandhi wui office na hāngsang kapai hāngsangmilu da UNC na malung ringlāk eina ngakaohaira. Illegal immigrants bingli ST certificates mamishok khavai Meitei Tribe Union kala Manipur International Youth Centre na state sorkarli ngakao haira. Ayarwui mina government institutions otpam khui kala government schemes wui katong samphangda lei kaji hāngda state departments bingna ngashir khavai union china kasat haira. State wui indigenous communities bingnala maram hiwui vang khokha sāda nganing khavai long china kasat haira. Supreme Court na tākahai athishurda non-indigenous communities ST list li mazangpaimana kaji hāngda immigrants bing ST list li mazangranmana da Meitei Tribe Union kala Manipur International Youth Centre na kapishoka. Meitei community na ST list li kazang eina indigenous communities bingli sākazi maleimara kajila long khani china hāngsanga. Kukinaobingna Ministers Nemcha Kipgen eina Letpao Haokipli Cabinet wui eina shokkhavai pohaira. N Biren Singh na kathān Cabinet members li mazangluilu da Minister ngapham chihokhavai administration khangatei poda khalei Kuki-Zo community wui kathānabingna signature campaign haophok haira. Minister Nemcha Kipgen na Textile, Commerce and Industries, Cooperation Department wui in charge khui, Letpao Haokip na Tribal Affairs and Hills, Horticulture and Soil Conservation wui Minister sāda khaleina. Kuki na separate administration kapoli Kipgen eina Haokip la zanga, kala ani khanina Cabinet kazipla Assembly session li mazanglala aniwui sāran online eina sāda lei chi. Chief Minister N Biren na kahāng athishurda Minister khani chi government wui ot kasāli sharuk khuida lei, kha ani khani office li makapamwui vang department bing chi ot ngarut sāran masāla leida leida Minister khani chili khuishok khavai poda lei. Ot samphang khavai kasāli ngachonmiki kachi kala langkapheili ngachonmi khavai khanuithotwui vang NIELIT na khalem eina training course ngaranmi haira. ST, SC kala economically weaker section wui shanaobing kala youth bingwui vang Employability Enhancement and Livelihood Training Program, EELTP project leida lei. Project chiwui azingli Information Electronics and Communication Technology, IECT wui capacity building eina skill development khuirāmi khavai kasāna. Project chiwui azingli ITEC BPO Soft Skills and Communicative English wui certificate course mira. Course chi atam pung 250 zangra kala chi class 12 pass sākahaibingna apply sāpaira. Kakhaneli Data Entry Office Assistant Upskilling wui certificate course leida lei. China atam pung 210wui vang ngasāra, kala class 10 pass sākahaibingna zangpaira. Course khani chiwui vang mi 30 khuisangra, hāngda khalei training hiwui vang Ukhrul District wui eina application thāsang khavai ngahotda lei. Ukhrul District wui vang course chi Career Pathfinder, DDA Complex Samleikhongli rungmira. Ningkasangabingna online li maningakha Career Pathfinder li ngahānkhuipaira. Application form rākhara tarik 9 eina tangda misangpaira, kala shortlist sākahai candidate bingwui aming tharao tarik 23li shokmira. Course ajawui tarik 25 thang haophokra. Form kala pao kupmei theikhavai mobile number 8257848796, 6909961901, maningakha 7005568229 li working days ngathor pung 6 to ngazin 5:30 alungli contact sāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Home Department wui otpam kachipuili 100% direct recruitment eina khuira da Cabinet tuitakta haira. Nisha lei khamkhuida Wung Tangkhul Region na opium kg 12 lāngda sāshimānmi haira. Tangkhul Naga Zingtun Longphang TNZL wui Kathara Sports cum Cultural Festival Pharungli haophok haira. Manipur wui mipokbing khokha sākhavai Minister Govindas na kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.